Niagara Falls og sa Pastora Divina. Og salamat sa Ginoo for the opportunity that God has given us. Bisan tuod og tugnaw makigsunan, it is winter time but still niya kami karon sa Niagara Falls. Kay gidala mi sa Nag-agaw, mutan-aw pod sa beauty sa God's creation ini sa falls, no? Og salamat sa Ginoo. Og bisan pa diya sila David, si Jacob, nag-uban na mo karon sa Niagara Falls. Salamat sa Ginoo. So mo ni ang Niagara Falls US side, Niagara Falls Canadian side. Kana makigsunan nga mga building is it is sa Buffalo, New York, sa US side. Salamat sa Ginoo. God is good all the time, and my verse that I will give you today is a most common verse in the Bible, John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believeth in Him will not perish but have everlasting life. Salamat sa Ginoo. So this is si Pastor Ruel. Salamat sa Dios. Nakikso